Right, ndibuyile ke ndiza kunilinda nijoyine siphinde siqhubeke. Makabe ndizikhalisela ingoma while ndinilindileyo ndiyabafuna abantu ababuza ezi questions nam ndinazo. Ndingathanda bethuna abefundisi ngoba kaloku iBhayibhile ifundwa ngabo ixesha elininzi, ngabo abahlala kuyo ubusuku nemini. Ndiyadinga ukuzi-understanda ke bethuna ezi zinto ndizibuzayo, ukuze nam ndikwazi ukuphola kule ndawo ndikuyo. Ndiyayifunda nami iBhayibhile, but xa ndidibana nezinye iziscriptures phaa ndiyaphazamiseka engqondweni, because you will find into yoba ikhona indlela yoba ziyaphethwa zingafundwa, okanye zingaphethwanga zingafundwa. Abantu bayatshutshiswa, kodwa ezi scriptures zibhaliwe eBhayibhileni. Abefundisi abakhona kule recording, ndiyacela basiphendulele imibuzo esixakene nayo singabantu bakaThixo, because siyahamba sibheke epasikeni sesisele no-tomorrow, kube Friday, Good Friday, kusuku lwesibini. So andikwazi mna ukuthula, because ivision ivelele mna, ivelelanga omnye umntu. Ecaleni ke ivision ndivelele nje, ndingumntu obethiweyo zizinto emhlabeni. Ndingomnye wabantu abakhe beqa enkonzweni ngenxa yabasindisi. Ndiyacela abefundisi abakhoyo okanye abantu abayi-understanda ngcono iBhayibhile basiphendule, ngoba it's not just abantu abakhonzayo kuphela abaphela bephuma emabandleni, kuphuma nditsho abefundisi uqobo. Why kunjalo? Kuzawude kube nini kuthulwe zingathethwa ezi zinto? Ecaleni abantu they go through depression. Ndisebenza ngabantu mose mna, andithi ndingulusebenza ngabantu every day. Abangandaziyo, umsebenzi wam ndiyi-social worker. Ndisebenza ngabantu every day abadila with izinto ezi-different nje ezibuhlungu. Ezinye zezinto ezibuhlungu abantu abathe go through kuzo kukungabi namntu wokuthetha naye. Ubona abanye besithi go through depression, abanye bemtyelwa zingqondo baze bayo-enda ezibhedlele. Ubona abanye bezibulala ngoba akho mntu wokuthetha. If umntu ude wazincama wathetha uzawujajwa. Kutheni le nto kunjalo? What happened to kula vesi ithi masithwalisa nini imithwalo yethu? What happened to kweza vesi zithetha ngoba masithanda nini, kwenzeka ntoni kuzo? Because ngoku it seems as if amabandla yindawo yoba abantu mababuye ba-acte holy, because I find it into yoba abantu ba-acta holy emabandleni. Babe abantu bakaThixo bephela apha phakathi enkonzweni okanye bephela beseqa. Nantso ingxaki esinayo namhlanje. Kutheni le nto kunjalo? Abantu ababizelwe ukushumayela izwi likaThixo, mabancedisane nengqondo yam, because I really need answers. Ndiyabona nabanye abantu bayafuna ukwazi uba kwenzeke ntoni na. Abantu ayikuba bafuna ukhonza, but bayoyika ukhonza. But Friday amakholwa azabe ephakamisa izandla, esenza ngathi yonke into irayithi, i-perfect, yonke into. Akho nto e-perfect bethunana, akukho nto e-perfect. Kwimihla esiphila kuyo woyika nditsho nophuma apha phandle uyothetha noneighbor wakho, uyocela uncedo, because the minute uthetha nalaa neighbor ujika umva wakho nje sebhalela umngani wakhe sekuhlalwa ngawe efowunini. Why kunjalo? Kwenzeke ntoni? Abantu bethuna abanazo iimpendulo zezinto ndizithethayo, ndicela bandiphendule, because really I need to know. Mna kwiposition endikuyo ndiyambulela uThixo wandiyeka ndithi go through kuzo zonke izinto endathi go through kuzo, because ndaphuma emgibeni wokoyika ujajwa. Ndaphuma emgibeni wokuba newari into yoba ubani uzawuthini ngam, no, andisekho mna guys apho. Nje nditsho ukuqala kwam le recording ukuthi mna izinto endithe go through kuzo ezinye ndizipixela ndedwa, ndizikhalele ndiphinde ndiziyekele, zindenze ndastrongo ndayile nto ndiyiyo namhlanje. Ndihleli nje kule ndawo ndihleli kuyo, kweli lizwe uThixo wandithatha wazondilahla kulo. Ndithi enkosi bawo, because akho mntu uzawubeka imithetho phezu kobomi bam. Ndimamele uThixo uthini, ndenze le nto uThixo ayifunayo. Abanye benu ke bazawuthi ndiyageza because ndicinga uba ndingcono.
ayinabungcono mntakwethu. It's about finding nje uba uThixo nindawoni kunye naye kule ndlela inde siyihambayo engekho lula. It's about ukubuhlale phansi umamela uThixo uba uthini, because ekuqala sikhokelwa ngabantu abaxakeke kwabona ezingqondweni, abangakwazi ukuba thini, nali igama lindibaleka, abantu abangakwazi ukuba ngabo. Uyazi ukuba ngabo kukho le nto yoku-acta holy, iyandiphambanisa rule yoku-acta holy kwabantu abasindisiweyo especially. Andibazondi abantu abasindisiweyo, but ndinengxaki nabo, ndiyadinga ilungiswe indaba yabo, because sinengxaki yabantu again abeqayo ezinkonzweni ngenxa yabantu abasindisiweyo. Sinengxaki yabantu abaphelele etywaleni ngenxa yabantu abasindisiweyo. Why kunjalo? Niyayazi indlela amanxila athandana ngayo phaa estratweni. Amanxila wanaxesha loo nto, xa idibene amanxila ayazinxilela kube mnandi bonwabe kuye leya. Enye nenye bawubuye bayibone. Mna mntu ke oyihambileyo naleyo indlela. Andihambanga mna indlela yentsindiso kuphela, and today ndandimkhalela uThixo ndibuza uba Thixo, why undifaka kwezi zinto? Bendikhonza wena iminyaka ndingazenye into ndisazi wena, why undifaka kwezi zinto? uThixo wayeyazi uba xa ndifika kule UK ndizawufika kwilizwe funeka ndi-understand uba nditsho enkonzweni bayabusela utywala babo, akho ndibitheni, as long as bungazogezela abantu after usele utywala bakho. Andipromote utywala, ndiyanazi nizawuphinda nithi upromote utywala, andipromote utywala, but ndifuna abantu bakuthi bakhe bathi wake up, sinengxaki, wake up bantu bakuthi. Because uholy uyatsho phakathi enkonzweni but ngaphandle bubutyobo. Abefundisi balala belila kwabona because funeka ba-acte strong epulpetini, but xa bephuma ngomnyango iingxaki zamakhaya wabo ziyatsho, and akho mntu wokuthetha nabo because nabo bengabefundisi boyika ukujajwa bokuphuma ngala mnyango. Why kunjalo? Bayapha abantu bokuthetha. Ingaba kwaphela abantu abadala, because kaloku sasenamaxhegwazana kudala ababekwazi uzilungisa ezi zinto. Ngoku kune-competition emabandleni, sorry, kune-competition ngulo ufuna uziveza uba yena ungubani, ukholwe kangakanani yena. Why kunjalo? Asizifumani ke bethunana iimpendulo, because ke uyabona le post ngoku bendiyibhala phaa, bendiyibhala ngamabomu ndithi nina ndiyaba-invita especially amakholwa, because and ndithe ndinemibuzo emininzi for ibona. Izinto azihambi ngendlela tu, azihambi ngendlela izinto, and akukho right. Abantu babhizi instead baphethe i-red pen every day bayakhangela ngoba nowenza ntoni njani uye xa bekutheni. Why kunjalo? Bayapha abantu abakhathalele unext person ubenza umsebenzi kaThixo, because umsebenzi wokuqala kuThixo athetha not wokuqala, uThixo uyayikhuthaza into yoba thandananani. Kuphi ukuthandana xa kuhlelelwe ukuba kuphethwe i-red pen? Kwanto yenzayo iyakorekishwa, kwanto yenzayo iyakorekishwa. Kuphi ukuthandana kuloo nto? iBhayibhile iyatsho into bathanda ummelwane wakho njengoba uzithanda. Ngomphi lo mmelwane othandwayo xa kubhizi kukorekishwa ngohlobo ekukorekishwa ngayo? Ndithe mna abantu baphela ezibhedlele, baphela bene-depression, baphela beneentoni. Abekho abantu bobathandazela okanye bokubasapota through izinto abathi go through kuzo, because abantu ifocus yabo ikusekutheni ubani wenza ntoni nini njani, izawuphela nini le nto. And ndithe kuni siya kwipasika, epasikeni abantu zababona bazabaholi abanxibe intoni ezanto bazinxibayo, abanye banxibe iuniform zabo kuqhashazele kuye leya. Kumanxila ke xa ehleli phaphandle ejonge aba bantu baqonde, wow, here I am, I'm going through so much, I need someone to be here with me. Akekho umntu ukuba kunye nalaa mntu, akho nehaga, akho nomolo, akho nentoni. Abanye kuze kube nzima ndithi ukubulisa oku. Kutheni kunjalo? Kwenzeke ntoni? Abantu abathanda uThixo kwenzeke ntoni kubo? Because izwi ndiyalibona liyashunyayelwa, ndiyayibona yonke le nto yenziwayo phaa ezicaweni. Mna ndibulela uThixo wandisusa mna eSouth Africa, wandidudula ngezinto ezandehlela zabaninzi kangaka, ndaze ndathi akho kwaThixo. Yabona uThixo kwindawo endihleli kuyo ndimbona kakuhle uba wayesenzani, because bendingazolenza ixesha lempilo ephilwa namhlanje emabandleni. Owam umlomo uyavuleka because umlomo uvulelwe loo nto, ubumntu makathethe. So kwenzeke ntoni?
nangu umuntu ebhala sithelwa kwabona abekho msulwa imkile ipost ilanduzana icomment kabonelwa ndingayifundanga kakuhle uthi nosithelwa enkonzweni indibalekile lanto ubuyibhalele sithelwa ndingayibonanga. If you can ucela uphinde uyibhale because bethunana kudinge kuba sithetheni sithule kakhulu kwaze konakala kwaze kweqa yazi konakele. Kunabafazi abathi go through domestic abuse on a daily basis. Baphi abantu abakholwayo abantu abazizwe likaThixo to support such people? Baphi abo bantu? Kunabantwana abangakwazi ukuya nditsho ezikolweni balala belambile bengatyanga. Bukani situation yam namhlanje ndibukeka ndiqhafuqhafu ndandingekho qhafuqhafu because ndingulo kwakufuneka ndihambe ndiyochola amatikiti esitishini livile ibali lam ndinibalisela phaa I think ngupart 1 no part 2 ndinichaza lento uba mna ndandidla ngokuchola amatikiti phaa esitishini ndisinsiwe ngela xesha ayikuba into endiyithandayo endifuna ukuyenza lena but isituation ithi mandenze lento kufuneka ndiyenzile ukuze ubomi buye phambili. Kwakungekho na again umuntu okundisapota uthi nosithola abantu bajaja abantu enkonzweni bengekho msulwa kwabona ngoba uThixo uthi izani kumninjalo and uThixo uthi masize kuye sinjalo so sawubalekela phi na nemithwalo yethu. Xa singazobalekela emabandleni sibalekele kweliphi icala. So mna xa ndihleli kule ndlu yam ndibabhizi ndibe nepicture yezinto ezehlela abantu phaa phandle especially abangakwazi ukuzithethela kubi. Ndithe mna ndandileqana namatikiti phaa ndihambe ndibanjwe ezitreyinini kwakungafanelanga kunjalo. Kwangela xesha kwakufanele uba kwakukhona abantu abadala ebandleni abamanam. But again umuntu ngamnye xa esenkonzweni uyoyika ukujajwa uphela uzipixela imeko yakho ngendlela uyibona uba mawuyenze belula ngayo. Uthe omnye bendithetha last week I think bendithetha last week ngela xesha ndibalisa into ba ndasela ibhotile ze-Amarula zaze zabambini bendingaphambenanga entloko ndinibalisela ngamabomu ezo zinto because ndiyanazi ni-judgmental ndinibalisela ngamabomu ndinibalisela nje ndifuna unibonisa uba ilife ayikho perfect. Ndingabukeka ndi-perfect namhlanje akho kwa life e-perfect apha. Kukhona ke abanye abasathi go through lento ndandithi go through kuyo ngela xesha but akho ncedo kudinge kuncedo more than anything else. Amabandla ndiyawacela namhlanje mawakhaphakame amabandla afocus ekuncedeni abantu abathi go through ezi zinto ndandithe go through kuzo mna bayekane nokuhlalela ukujajana nabantu. Bazohamba Sunday bayophakamisa izandla phaa bazenze enyulu babe ngcwele too much abantu bayaphela apha phandle kho muntu wokunceda. Why kunjalo? Ndiyanazi nizawuthi ndiyageza abadala kunam okanye abasezikhundleni zabo ndiyanazi nizawuthi ndiyageza. Mna ke kudala ndajajwa kudala kwathethwa izinto ngam ndibe ndingenzanga nto so akusekho nto endiphazamisa engqondweni akusekho nto endivisa kabuhlungu so noba uthe ndiyageza ndinjani nditheni ndirayithi but okusalayo ndizawuyithetha inyani and deep down umuntu uyayazi uba yinyani le ndiyithethayo. Abantu badinga uncedo kufuneka kuphakanyiwe kuncedwe abantu. Sithelwa wawungekho rongo sisi nguThixo onelungelo lokusibona ukuba sinezono nothi umuntu osemhlabeni. Yes bethuna makulungisweni umhlaba uyonakala abantu bayafa bayaphela ababulawa kuba bedutyulwa okanye benze njani babulawa zidepression babulawa kungabi nayo ubani ozambamba ngengalo athi ndingiyelo ndiza kunceda ndizawuhamba nawe ndikuncede. Mna ke siyambonga uThixo owakwazi undinceda ngabantu abamanam ababendibabiza just now abanye babo. Kubaninzi ke abantu uThixo andincede ukuba babe khona ebomini bam. Sorry ndibe nenhlanhla mna kwelo cala because abantu abaninzi baye baphakama bamanam. uThixo ndithe kuni xa bendithetha the other day uThixo uyakwazi ukuthumela abantu ebomini bakho. It's either bazokulinga bazokufundisa ama-lessons or bazokunceda. So ndibonga aba babezoninceda phofu ndibabonga bonke because aba babezoninceda bawenzile umsebenzi wabe uthunyelwe nguThixo ebomini. Nangumuntu ebhala umimi ewe kaloku xa ubuza into enyane they make it seem like you're the problem to move attention away. Hayi mntakwethu mna ndizayibuza le into ndiyizayibuza because I believe into yoba uThixo ngela xesha bendivelela ngale program ebengandiveleli into yoba ndizobe ndincumile apha phambi kwenu.
namhlanje ayincumisi tu because ndithe mna sibheke epasikeni and ke ngoku mna ndiyadikwa ngabantu abazenza ngcwele bengekho ngcwele. Iyandiphambanisa ro. Yiba yile nto yiyo uThixo wayethe uza kuba yiyo. Because ecaleni sidlulile ezintweni, sidlula sihamba sodwa, sidlula singenabani ukusisapota ngenxa yale nto yenzeka emabandleni. Abantu babhizi baphakamisa izandla ezingathi zingcwele kodwa baxakekile kwabona. Bengaxakekanga kwabona, babhizi baphethe ipeni bayakorekisha. Kwanele bafethu, kwanele. Umbuzo wami mna oxa ndihleli kule ndawo ndihleli kuyo ndiyazibona uba hayi impilo ihamba ila phambili, ndiphucukile guys, andifuna uniqhatha, ndiphucukile. Xa ndithi ndiphucukile andiphucukelanga mntu, ndiphucukile. UThixo undinyusile undibeke endaweni, andifuna ungayitsho nje le part. UThixo undinyundule ezintweni wandithatha wandibeka endaweni, but possible bendingeke enze ndifika apho ndikhoyo today if ubakho bengekho abantu ababehamba nami endleleni. Kodwa uThixo wandenzela inceba ke ngoba wanyula abantu bandibamba ngengalo ndade ndabe ndiyafika apho ndikhoyo today, and I'm grateful for that. Now umlomo wami ke ngoku ufuneka usebenzele aba bangazazi babazawukhamisa kubani bona bathi mandincedwe ngubani na Nkosi. Uwongi uthi Ntase waza wathetha inyani, mna bendinganamama osindisiweyo but ndawa. Nantso ke intlungu, nangu umntu wile. Kuthiwani xa kunjena? Akukho mnandi kuwa guys, ndisuka khona inyawo zinodaka. Andazi uba ndiweka ngaphi mna, hayi andizazi. But ke ngoku mna istage endikuso noThixo, uThixo ndi-understanda ngale ndlela ndiyiyo. And andifuni ukutshintshwa mntu, ndi-right in it so because umsebenzi kaThixo ndisawuqhuba ndimanga ngendlela yam ndiyawenza ngoba uThixo ndithetha noThixo ndaphuma ebantwini abangcwele phambi kwabantu kodwa phaa emva benza izinto. Ndisezandibalisela istori esibuhlungu kakhulu esandehlela ngumntu osindisiweyo. Wandisebenza ingqondo mntanam. UVivi uthini, sithelwa libali ngabahambi becawe, into ingaphakathi nasezinhliziyweni akho nto elikholwa. Usithelwa uthi awu Nkosi yam, uThixo akusikelele nona uzokwazi unceda abantu abasengxakini. Uthi uwonga ndakhetha ndithetha nothing ndodwa qha ngoba ndiyazi apho ndisuka khona noThixo. Yes, ngoku sizibona sikuloo position yokuthi nje ngcono ibali lam ndilidile nalo noThixo hayi nomnye umntu, because abantu basemhlabeni baza kubhudisa abantu basemhlabeni bezenza ongcwele apha phambi kwakho, because kaloku bangcwele xa ubajongile but they are going through so much kwabona bebodwa. Bengathi go through so much, they are doing things ezingamasikizi, babuye bayaphakamisa izandla ezingcwele phambili. Thina ke basengxakini abangekho kweza positions sisengxakini. Nakwabaphofu balapha apha ezitulweni nabo bangabanye. Yey, akho nto right guys, like akho nto right. Xa ndithi kuni mna andikhathali noba umntu wandijaja wathi ndathini, ndiyihambile indlela. And indlela ebuhlungu endiyihambileyo bendindedwa, amasindi sebengekho ecangwa kwam. Endaweni yoko ndazicholela itshomi phaa estratweni zancedisana nam. Ndiyababulela ke abefundisi abama nam, andizobapetya kulo, andizobapeyinta ngebrush eyi-1. Kukhona abaphakamile abama nam, ndithetha ngoomama uthetha, ootata uthetha, ndithetha ngootata umiselo noomama umiselo. If ukhona abefundisa abanye ngababizanga endihambe nabendleleni ndiyaxolisa, ndiyabakhumbula ndibalibelanga. It's just that engqondweni ndizawubiza le nto ifike engqondweni. Ndithetha ngootata uRhadebe mna, laa mprofethi wandisindisa kulaa meko yalaa mntu wayeze namayeza kwam ezondigqibezela sendiphelile ndinjalo. Ndithetha, yeyi, ndiseza ndichazela ibali lokuhayijekwa kwam bethunana. Ukuhayijekwa kwam kageni ndaluza yonke into ngenxa yabani yayingumfundisi ke lo wakhe ngoku. Uyabona uba izinto endithe go through kuzo yo. Akukho abafundisi nabethunana apha bakhe basincedise kwezi verses bendizifunda apha ndidinga i-understanding yazo. Ndizawuphinda ndibuyele kweli bali labantu abadala, labantu
namasiko kuphinde kube khona noThixo yonke lento like kuba ubutyobo manje emhlabeni. Uthini usithelwa Phola sisi uThixo uhamba nawe endleleni sisi. Sithelwa ndiyakhola uThixo uhamba nami. Uhambile nami noThixo ndizowa kule country nje ndize ndedwa ndisanga namntu. Ndeza ndedwa ndithembe lo Thixo uyi-1 uba Thixo uzazibonela. Ndandoyisiwe kulo South Africa yimpathombi yase South Africa. Uphatheke kakubi enkonzweni, uphatheke kakubi community, uphatheke kakubi emsebenzini, kube kuninzi nje. Ube phofu zikubilise zasemhlabeni. Ndisuka kuzo zonke mina ezi zinto. Ukuphumla ndezokufumana mhla ndafika kule country. Apho siya khona siya apho qha ngeshwa ininzi lento kusafuneka ndiyithethile before ndizofika kule part yokugqibela uThixo ayenzileyo to prove into yoba yena unguThixo. So that is why ndachoose ukungcono ndibambelele kuThixo, because sisengxakini ngabantu esithi sihamba nabendleleni, ngoba xa usengxakini bazawuhlekisa ngengxaki yakho. Mna I've been through it all. But ke namhlanje ndisamile ndimya ngoThixo owama nam, wahamba nam, wandiyeka ndangena kula madaba. But namhlanje even i-calling yam ndiyayi-understanda kwiposition endikuyo uba bekusiyiwaphi kanye, but sisezawufika apha sikakafiki. Ingathi sizawuphinda siyivale because akho mntu usiphendulayo. Kuyacaca uba sisodwa bethuna. Sisodwa, akho mntu usiphendulayo. Hayi bantakwethu, masivele siyivaleni. Ndizawubuya no-part 8 ndinibalisele elinye lamabali wam. UViola uthi simanxeba-nxeba lusindiso kodwa sisathi uYesu inkosi. Ipasika yona ifikile kusika ngaphakathi. Ewe Viola, yabona namhlanje bendingazimiselanga uba ndizawuthetha ezi zinto ndizithethayo, but ke mna ndithe ndivumela uThixo enze le nto afuna ukuyenza ngobomi bam, because sendihlela apha phambi kwenu njengoThixo. nguThixo ondenza uba ndizihlube phambi kwenu ndithethe ngepast yam nje as it is to a point apho ndifike khona. Nje manditsho ndithi ngoku ndizazibuya emhlabeni wam. Ndathatha la zabhotile ndazisela abantu aba-understand uba did you have to uba uchaze loo part. Mna andisenamahloni ndichaze njalo because okusalayo uThixo incedile impilo yam. Isiphetho nesigqibo uThixo incedile impilo yam. Kule ndawo ndikuyo uThixo incedile impilo yam. Ndingamane ndithini na ke ngokuzifihla phambi kwenu, ndizifihle naphambi kobuso bukaThixo. No wonder imessage isithi nika abantu bam ithemba, because abantu bathule. Ayikuba bayafuna uthula but boyika ujajwa. Yile nam yandeqisa phaa enkonzweni, uqala kwam uphuma enkonzweni. But ke ngoba uThixo uyabakhathalela abantu bakhe waphinda wandiqoqosha wandibuyisa. Now i-calling endinayo ayiyo abantu abasindisiweyo tu kuphela, ayiyo abantu abakholwayo tu kuphela. Abantu needs to understand that uThixo ndibize kweli lizwe for injongo. Baninzi abantu sendibachole kule country already bebengakhonzi ababantu. Okusalayo izwi likaThixo bayalazi namhlanje, ngoba into ebalulekileyo kukwazi izwi likaThixo more than anything else. Siza kumkelwa zingqondo ngabantu abakholwayo abaze babeholi ngolu hlobo loba yonke into nje bacinga fana uba kuse-heaven apha, kusemhlabeni apha, ziyabuya emhlabeni. Abantu they are going through so much, they need i-support, they need abantu abazababamba ngengalo. Ndiyayivala bafethu, enkosi kakhulu ngondijoyina. Impendulo ke asizifumenanga. I guess sisawuphinda sizame xa sisenza part what? Sawuphinda sizame xa sisenza part 9 andazama siphi. Yeah, siku-8. Sorry, siku-8 saya ku-9. Kusekuninzi kufuneka kuthethiwe. Ndithe xa ndibuya ndizanibalisela ibali lomfundisi owenza uba kuhijackwe imoto yam wogqiba laa mfundisi lowayo. Yo guys, into endithe go-through kuzo ndaphantse ndafa ngumntu ebendimthembile. So kubhizi apha phandle, kukho abamayeza, kukho ababhanqa uThixo, kube kuninzi nje. Siye epasikeni ke kodwa, so xa ndiyivala ndizawucela umntu ngamnye bethunana akahlale phantsi no-self, akazisetshe agqibe, abuyele back kuThixo wakhe. Ingxaki umntu makangafowukhasi enkonzweni, makafowukhase kuThixo wakhe. Yabona kweli lizwe ndihlala kulo ndikhonza namaxhegwazana, mna namaxhego, ndingumntana ndedwa enkonzweni and ndiphole kule yokucinga because akukho zitori phaa kwela bandla ndikhonza kulo. Ndihlala namaxhegwazana namaxhego, ndinesitulo sam efranti ndizihlalele phaa ndenze le ndizoyenza enkonzweni ndiphinde ndiphume ngalaa mnyango. uThixo yena sizomyeka sizamkhonza uThixo.
qha umuntu ngamnye funeka ahlale phantsi noself, adile noself uba uself ufuna ntoni, uThixo lo uyayekwa okanye kwenziwa njani. uThixo uzokwazi ke, asizomyeka uThixo because uThixo usidlulise ezintweni ezininzi, uThixo usithandile, uThixo usibonisile ubuthixo bakhe. Asizomyeka ke ngoku ngenxa yabantu abaholi abangakwazi ukunceda the next person, abantu baze baphele beseqa emabandleni. Ndifuna ke xa abantu besiya epasikeni bakhe bahambe bayothetha noThixo before bayongena emnyangweni weenkonzo zabo abaya kuzo, bacele uThixo abancede ezintliziyweni zabo, kuphume le nto yalo mona number 1, kuphume le nto yale competition okwesibini, kuphume le nto yokungakwazi ukunceda abantu bakaThixo bexakekile. Ndiyafuna ukuyitsho nale iphathi uba abefundisi kubonaqala they are going through so much but akukho bantu bokuthetha, and ke ngokubona the immediately bechaza izinto abathi go through kuzo, again bayajajwa xa bezawuma phaa epulpetini bethetha, seberongo kakhulu because kaloku istori sabo siyaziwa. Kuzawude kuthiwe nini guys, baphi abantu bokumana abantu abaxakekileyo, baphi abo bantu? Enkosi, ndiyayishiya ngolu hlobo.